Halo teman-teman, kali ini kita lagi ada di playground teman-teman. Zidan lagi di playground teman-teman. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya teman-teman. Kali ini kita lagi ada di playground teman-teman. Wah, ramai sekali ya teman-teman ya. Wah, ramai sekali teman-teman. Oke, sebelumnya jangan lupa di like, di share, sama di subscribe ya teman-teman. @zam_id-nya ya. Kali ini kita akan review tempat bermain yang ada di MOS, Mall of Serang teman-teman. Sekarang kita lihat Zidan dulu ya. Wah, Zidan lagi ngapain ya teman-teman ya? Lagi masukin pasir ke dalam dump truck. Wah, ke dalam dump truck. Wah, hampir penuh Zidan. Jatuhin. Wah, masukin lagi Zidan. Masukin lagi nak. Masukin lagi Zidan. Masukin lagi Zidan. Wah, masukin lagi Zidan ya. Oke. Wah, beko pelan-pelan. Oke. Ayah muter dulu ya teman-teman. Iya teman-teman. Wah tuh rame tuh. Ada yang main pasir, ada yang main mobil-mobilan teman-teman. Wah, ramai sekali teman-teman. Wah, yang ini mandi bola teman-teman. Wah, kita lihat. Wah, besar sekali teman-teman. Cukup besar sebenarnya. Tuh ada trampolin juga tuh. Wah, trampolin keren. Wah, ada yang tenggelam. Wah, ada yang perosotan. Wah, kita lihat ya perosotannya teman-teman. Wah. Seru sepertinya teman-teman ya. Oke. Wah, ada sepeda-sepedahan juga. Wah, ada yang jadi ekskavator. Kita lihat lagi Zidan teman-teman. Wah, Zidan masih sibuk. Zidan masih sibuk ya. Yeay. Ini tempat pasirnya teman-teman. Tuh bisa kita lihat. Zidan main pasir Zidan ya. Taruh di situ emang. Wah, seru sekali teman-teman. Di sini harganya 70.000 teman-teman. Kalau hari Sabtu Minggu 70.000 per jam ya teman-teman ya. Tapi kalau hari biasa 60.000 per jam. Tapi ada paket teman-teman tadi 150.000 3 kali, bisa kapan aja katanya. Nanti kita liatin paketnya ya teman-teman ya. Oh, banyak yang selfie. Oh, dump trucknya banyak. Perosotannya. Tuh ada yang main pasir juga ya teman-teman ya. Wah, main pasir dia teman-teman. Ya. Hai katanya teman-teman. Main pasir ya. Kita akan lihat ke depan. Ramai sekali teman-teman. Ya tuh. Kita lihat ke depan ya teman-teman ya. Banyak teriakan. Permisi. Ada yang mobil-mobilan.
Ada yang rumah-rumahan. Ada yang ayun-ayunan teman-teman. Tempat naruh sepatu, sepatu ungu, kostum. Banyak yang kostum Marvel. Kita lihat Zidane masih kita abu. Maaf. Wah, itu dia Zidane. Wah, ternyata Zidane berhasil menuhin truknya. Tuh Zidane. Dump truknya. Wah, dump truk ditarik, Zidane mengejar. Wah. Wah, dia ngejar bola teman-teman. Main bola Zidane. Ada harta karun teman-teman. Ada harta karun ya Zidane ya. Harta karun ya. Wah. Oke. Tempatnya lumayan besar. Adanya di Mall of Serang, di lantai 2, di dekat time zone teman-teman. Kalau teman-teman yang rumahnya di area Serang dan sekitarnya, wajib bermain di sini ya teman-teman. Untuk nyobain ya tuh. Wah, Zidane rebutan. Jangan rebutan Zidane. Taruh aja semua kelilingnya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian video dari kita. Selamat bertemu lagi di video yang selanjutnya. Bye bye teman-teman. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waduh. Dia jatuh. Dadah. Zidane dadah. Zidane dadah Zidane. Zidane dadah. Zidane dadah. Dadah Zidane. Dadah. Oh ya lupa, kalau masuk nanti dapat beginian. Ayo bermain. Oke dah. Udah cukup sekian teman-teman ya. Jangan lupa kalau suka videonya di like, di share, dan di subscribe ya teman-teman ya. Oke. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.